Sveti Trifun kao zaštitnik vinogradara, a rekao bih i voćara i poljoprivrednih proizvođača je veoma bitan, jer na osnovu tradicije od vajkada se na ovim prostorima slavi kao zaštitnik iz razloga što naša proizvodnja je ništa drugo nego fabrika pod vedrim nebom. Za nju je potrebno puno rada, znanja, umeća, veština, ali na kraju ipak priroda da svoj pečat. Naša porodica od davnina slavi 14. februara Svetog Trifuna kao zaštitnika. Okupljamo drage goste, prijatelje i sa njima popijemo po koju čašu vina da bi nam godina bila rodna, da bi imali u toj godini što više lepih dana, ne bi li naše grožđe imalo dovoljnu količinu šećera kako bi mogli da proizvedemo vrhunsko vino. Inače, vina nastaju u vinogradu. Neko je rekao da je majka vina vinova loza, da je otac zemljište, a klima sudbina. Dakle, sve je vezano sa klimom, sve je vezano za nebo, za Gospoda Boga i za svece koji mogu da doprinesu da naš rod u narednoj godini bude što bolji. Dakle, svim vinogradarima, kolegama vinarima, a i ljubiteljima te plemenite tečnosti vina želim srećan praznik Svetog Trifuna, zaštitnika svih nas, jer da bi mi uživali u darovima tog podneblja, te loze, tog grožđa, potrebno nam je lepo vreme, dobra godina i puno sunca.